di hamu hulahulanami marga Pakpahan. Ro hami marga Tobing dohot helamuna, beremuna dohot borumuna. Gabe, gabe, gabe. Pasahathon songon sulangsulang parompu ma hami sadari on. Dipasahat hami tulutulu sipanganon tu hamu hulahulanami marga Pakpahan. Tung songon on pe na boi tapasahat hami tu hamuna hulahulanami, mambahen las rohamuna. Molo tu na mangkoli pe hami, mangkoli tu na denggan ma on, asa boi haduan denggan bahenonnami tu hamu mangadophon hamu hulahulanami Pakpahan. Sititi ma sihompa, golang-golang pangarahutna. Tung songon on ma rajanami na boi pasahat hami tu hamuna, Tuhanta ma na mamasumasu. Gabe ma jala horas. Mauliate ma di hamu amangborunami. Nunga las rohanami dipasahat hamu tu hami tulutulu sipanganon. Asa songon hata ni situtu ma dohononnami, bagot marhalto ma nian data di robean. Horas ma di na manjalo, tubu singkatna di hamu na mangalean. On pe amangboru, di las ni rohanami, pasahatonnami ma i ma dengke sitiotio, dengke simudurudur, dengke saur, dengke sahat. Tapi gabe jala horas. Mauliate ma tadok tu Tuhanta pardenggan basa i. Di denggan basana, asi ni rohana di hita saluhut. Dilehon Tuhanta tingki na uli, tingki na denggan on di hita. Songon hata ni situtu do, hatop adong na niaduna, lambat ahu pinaimana. Di ari na uli, di bulan na denggan on, di las ni rohanami, ro hami mandapothon hamuna, pasahathon dengke sitiotio, dengke simudurudur, dengke saur, dengke sahat. Dalannami do mangido tu Amanta Debata. Anggiat ma tu tiona di hamu panggabean, tu tiona di hamu nang parhorasan. Rap mudurudur hamu di hamu na marhahamaranggi, na marhulaboru, manjalahi angka na uli na denggan i. Jala saur ma antong hamu dipasupasu Tuhanta sahat tu na saur matua. Tung songon on pe dengke na boi tarparupahan. Asa hata ni situatua na mandok, asa sititi na sihompa, golang-golang pangarahutna. Otik so sadia dengke na boi tarpatupa hami, Tuhanta ma anggo na manggohi pasupasuna. Asa sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean. Hupasahat hami dengke on tu hamuna. Sai sahat ma i saluhut leleng mangolu, sahat tu panggabean, sahat tu parhorasan. Horas ma di hita saluhutna. Marsialaman ma hita. Marsialaman ma, marsialaman. Horas. Suhut-suhut i ma hamu mangkini. Jadi, amangboru, mangulahon ma pamatangta. Hata ni natuatua mandok, asa artia mulai sipasada mulai bulan. Mangulahon ma pamatangta, pasahat hamu ma pinggan panungkunan. Jadi, mauliate ma amangboru. Parjolo ma tadok mauliate tu Tuhanta pardenggan basa, di denggan basana, asi ni rohana di hita saluhutna. Tung tangkas do na mangkilahon pandonganion ni Tuhanta di hita. Mardalan sude ulaonta sian mulai na sogot tu parnangkok mata ni ari. Nangkok ma tutu di hita panggabean, nangkok ma parhorasan tu jolo na parjolo. Dison dipasahat hamu pinggan panungkunan na hot di ulaonna. Hot ma hita antong dipasupasu Tuhanta. Hot ma hita parsaulian, hot ma hita panggabean tu jolo ni ari on. Na marisiwan, parmula pe, horas pe hundul. Dalanta ma antong mangido tu Amanta Debata, asa anggiat ma dilehon di hamuna hilman bongki, bahulbahul pansalongan. Hilman bongki muse di hamuna amangboru nami, luju-luju ma di hamuna angka parsamotan. Na marisiwan, na mauliate. Sai tujuan ma antong di hita panggabean, tujuan ma di hita nang parhorasan. Asa songon hata ni situatua, na mura tano-tano, daging marsironggongan. Tumbalanta pe na padaodao, dung simpul ulaonta on. Alai anggo tong hita i amangboru, hot ma marsironggongan. Adong dison muse amangboru, tampo-tampo na boi. Sinuan bulu ninna, binahen sibahen na las. Sinuan partuturon sibahen na horas. Nian amangboru, anggo partuturonta i nunga hot be. Alai asa lam tu tanggona ma ate amangboru. Jadi, dohonon nami ma songon hata ni situatua. hula-hula, amang hula-hula, angka bapak. Jadi suang angka bapak, angka bapak. Nunga las rohanami manjangkon pinggan parungkilon on. Anggiat ma di hita na on, dipasupasu Tuhanta ma angka na niula ni tanganmuna, sumurung ma di tanganmuna, gabe angka na niula. On pe amang, asa tung tangkas hamu na mangalusi hami. Jolo hupasahat hami ma jo pinggan pangalusi tu adopan ni amangboru. Pasahat ma tu pinggan pangalusi. Jadi amangboru, perlu ma amangboru. Nunga hutubi hita tutu, nunga hupasahat, mambaru-baru meja somat suni. Songon sikap ni amang tiar. Tiar ma tutu panggabean, tiar ma nang parhorasan. Di gedung partogi on, i ma songon sikap ni boru ni alaman nami, amangboru, amangboru. Ndang adong amangboru. Nunga bosur hami na marsipanganon. Sagat di na marlompan. Songon tugas nami di aek studio na pinangan ni amangboru. Anggiat ma tutu dipasupasu Tuhanta i. Sai pamurnas ni angka pudadi, saudara ni boru, sipasipak pada ini, sipasipak pada boru. Asa dohot ma, asa dohot ma situa-tua. Bapak ma pahanto ma na di kata tu robian. Horas ma tu kata ma na manganto. Tu masukna, dia ma na manganto. Iya, betul. Sai jolo minangnang do asa sinungnung. Sai jolo pinangan do asa sinungnung. Oke, amangboru. Na manungnung ma hami. Taringot tu boru ni sipanganon naung taparsaulihon i. Dia ma hatana, dia ma unokna. Dia ma hatana, dia ma unokna. Tangkas ma marpaboa. Sidok do amangboru. Mauliate ma di hamu hula-hula nami marga Pakpahan. Di sian na panutuhon na di angka hula-hula nami pargoluhanmuna di marga Pakpahan. I ma tutu, marsaningan, ro do hami mandapothon hamu hula-hula nami marga Pakpahan. Songon margoar tudu-tudu ni sipanganon. Rap do hita nangkaning mangalap las minum aek sitio-tio. Dohot mangalap suhut na marsaudara. Hula-hula nami, molo tung songon i na boi parpek nami, mangaduti hamu angka hula-hula nami, angka tulang nami sudena. Las ma roha ni ibana tu hita, molo tung na margoli tu hami hula-hula nami, margoli na denggan on, anggiat tu hula-hula nami, boi denggan bahenon nami, pasangaphon hamu hula-hula nami Pakpahan. Sihit ma siompa godang-godang pangarahutna. Tung songon i pe na boi tarpasahat hami tu hamu hula-hula nami Pakpahan. Las ma roha ni ibana dohot pangumuna. Songon i ma tutu amangboru, di na marpanungkun hamuna tu hami pargoluhanmuna marga Hutagalung. Dia ma hatana, dia ma na nidokna. Molo sian hami pargoluhanmuna marga Tobing, parhorasan dohot panggabean do hula-hula nami. Gabe ma jala horas amangboru. Mansai las roha nami. Mauliate ma tarupi Tuhanta pardenggan basa i. Panggabean parhorasan do hape di hita saluhutna. Anggiat ma tutu dipasupasu Tuhanta. Dipasupasu ma angka na niula ni tanganmuna. Dipasaut angka na sinangkapan ni rohamuna. Asa bona ni pudi di dolok ni Sitapongan. Dor ma di hamu angka na uli. Luju-luju ma di hamu angka pansamotan. Nangkining amangboru, tangkas do hupasahat hami tu hamuna. Suang songon i nang tu jolo ni boru nami dohot hela nami. I ma dengke sitio-tio, dengke simudur-udur, dengke saur, dengke sahat. Dalan nami mangido tu Amanta Debata. Asa anggiat ma tutu tong tu tiona panggabean, tu tiona parhorasan di hamu saluhutna parboruon nami. Songon i ma nang murulu na mantong hamu tu dolok tu toruan di hamu na marhahamaranggi dohot na marhahamaranggi. Jala saur ma hamu pasupasu Tuhanta sahat tu na saur matua. Hata ni natua-tua na mandok, marangkup do na uli, mardongan do na denggan. Siangkupna songon na hundul, sudurna songon na mardalan. Asa tangkas pantong na jumpa, tangkasan do Angkola. Sitangkas ni panggabean parhorasan i. Tung tangkas ma amangboru nami martua-tua. Sidok boti amangboru. Mauliate ma di hamu hula-hula nami marga Pakpahan. Pasti ma di hamu hula-hula nami, di hamu hula-hula nami. Dengke simudur-udur, hamu hula-hula nami marga Pakpahan. Anggiat ma tutu hami pargoluhanmuna marga Tobing. Sarbingobi ma ma beremuna, borumuna. Tu joloan ni ari on, huhut manangihon tu jolo tu jolo. Nang pe di tano parsinganan i alani, sai dilehon Tuhanta ma tutu angka parsorian dohot angka pansamotan. Asa boti-boti di haduan, denggan hami mangasompat. Songon i do pertama Tuhan, umat Tuhan, disi do, disi do. Jadi, disi do. Jadi, molo sian hami, jala sitangkasna, gogo nami tu hamuna, ima hulahula nami, Pakpahan. Di na sohot anakhon nami dohot borumuna di ari-ari na lewat i. Anggiat lam denggan rumah tangga ni anakhon nami dohot boru nami dohot borumuna na adong di anak i. Jadi, asa na di hami borumuna, borumuna nami, hulahula nami, marga Pakpahan. Margohi, marsuhat, diampar ma hami tu hamuna hulahula nami marga Pakpahan. Gabe ma jala horas amangboru, marsilas ma roha nami amangboru. Nunga pitu lili nami, pola di sude nami. Uli lili nami, adong hamu pamoruon nami di raja ni partobu, na manggohi baju nami. Pandegara di pandegara, anak ni raja do hamu, jala pahompu ni na mora. Asa balikan di ampean marga Pangulu Pira, balikan di marga ni partobu, tarbege do sahat ro tu dia. On pe di hamu raja ni pamoruon nami, raja ni partobu. Ahu tamu ma sandiri amangboru, ndang bilang nami hamu sinamot sian hamu amangboru, adong ma tung tangkas hamu pamoruon nami. Ndang guling-guling nilangkophon di pulu sinuanton be, martuturon nami, maradophon raja ni pamoruon nami, raja ni partobu. Borhat ma hamu amangboru, dohot hamu pahompu nami. Gabe ma amangboru, marade hami. Borhat ma hamu. I do las ni rohanta di partingkian on. I do. I do. Las ma rohanta. Ai songon i do. Antong adong na niaduna, dapot hamu na imana. On ma tingki na dombilan, na muli pasahat rohanta tu hita. Adong ma mauliate di rohanta. Mauliate, borhat ma hamuna, rohanta ma na mamasu-masu.